si ASDC atum le. Bang ede no la. Itum ke Mongol Karbi atum ke la kon kichang mor sala ke ASDC ne ne pu atum lo. Wala lang nang itum mensing bang coba ni para ke saba bang lo. So ke ka mane ne ne pu atum lo la BJP lo bang ya. Hala sa kethan ta ahokpet lo, hala so ke issue ke pilo in the name of the autonomous state, in the banner of the autonomous state. State. Hemprek heno itum ke thenglo. Hemprek pulo ante, Hemprek arnam ke la Jayanta Rongpi lo Holiram Terang. Jayanta Rongpi Holiram Terang dunde jok ta dun ma, monit do ma tu. Ward commissioner do ma e. ASDC pen CPIML atum pine ward commissioner haidun ma, haidunde ma. People rejected lo non ke. Aphrang ke ASDC pulo ne kangtang so kali kali ma. Lo, o latum si Hemprek nangvanpi tang bo ahok lo bon pu. Lale Karbi yan dan mo kachechok kachetheng hem ri ta chipri. Ekdom aphrang kedam nang na dolo laso pirthe pen. Dongkamukam Bidakram sa pen chenglok lo aphrang kedam nang. Ima kalang lake. Lasi lahai ke rat aphan kapachobai kethan ta ba party chona ka. Sa election thulongle, voter list pen ingthan-et nangji pu ke tokte dak-e. Keche atum ingthan-etji pu tokte dak-e. Clause 3 along ke, dak abang ke North Cachar District, Karbi Anglong District lapen ke Bodoland Territorial Area pusi pu. Lake paragraph 20 ke inglong aso adi. Sa election thulongle, voter list pen ingthan-et nangji pu ke tokte dak-e. Keche atum ingthan-etji pu tokte dak-e. Clause 3 along ketok do. Hala tu paragraph 20 alam thanpo, clause 3 alam thanthe. Clause 3 alam abang ke than abang ke pilo ma than abang ke dak ke tok dak abang ke constitution along A B C do. Nangli jongsi India citizenship lo pulote, nangli jongsi voters lo pulote, nangli jongsi nangli arta ningkan 25 lo pulote nangli election jada election ta contest dun longlo. Council election pusi pu. Council election ta contest dun longlo pu. Clear tok dak do. Lasi lahai kethan ta bala. Ye keche atum aphan ingthan-et nangji ya dai pu lahai kethan ta bala. Non America ason. Hadak ke ningkan phli along ke longle pherang ajakong kenam ajakong adolo hadak ke. Ningkan 10 along ke nang green card longlo, election ta thordun longlo hadak ke. Hala Kamala Harris pu ke lake, India origin ke lake. Hadak non Vice President of India lo lake America along ke. Non ason England, England a Prime Minister ke lake, dak Punjab asor jo lake. Apo pa ke Punjab si kedam sakori klem nam dak ke. Business klem nam. Non ke Prime Minister nangman tanglo dak ke. Lasi lahai ke kethan ta. Mauritius a country, Bihari amonit si Prime Minister iman tang dak ke. Ne kedam lo ke dak ke. হয় নে নহয়, ৰাজীৱ? মইতো কৈছো, তাত 7 দিন থাকি আহিছো। মৰিচাছ কাণ্ট্ৰিটো তহঁতৰ এই বিহাৰৰ পৰা গৈ তাতে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হৈছে। Lasi lahai ke kapachobai alam angse, kethan ta alam angse. Lasi alangtum jongjong political alle kelongji aphansi rat aphan kapachobai angse. Lasi halaso party jongsi mane inut banghini ke kroidun do bo along te lake kevir akrong angse lo lake. Latum ke pilo nangpithekpo, government ave. Pini APHLC pu India along no, mane along MP, MLA, MAC ke patel le. Town committee along anta, pini ward commissioner ta atum ave mati. De government avelo pulote nangli voreng avarsai ta longlelo. Government avelo pulote nangli pini development akam ta, pini ring isi ta nangpitha pu nangpithekthelo lake. Kejun alang scheme nangpitha, tovar nangpitha, voreng avarsai nangpitha pu nangpithekthelo lake. Te government si ave tangte lake. Lasi lahai kachobai a-party along ke kekroidun ale ave. Mo hai thanlo ke MP ke hai ke. Christian along damlo pulote netum ke Christian a-party pusi pupu. Anke Honghari along damlo pulote lake netum ke Sixth Schedule a-party pu apa. Lasi lahai ke kethan ta a-political party lo. Non nanglo ningkan pho phi jutkokpo lake. Lasi ahio si nangtum chinilo. Election aphrang aphrang, council election aphrang aphrang thanlo atum. ARO office ahut Dongka ARO office ke dak Kampur pondet. Phuloni circle office ke ho Nagaon pondet. Diphu pen Siloni circle office ke Golaghat pondet. Ponpe Dongkamukam si non ta dobom. Ladak pensi nelitum longle patta chukidamtang ko ningkan pho 3,15,000 akejoi pen longle patta pilo. Record si do non ta. 3 lakhs 50, inglong aso atum aphan kipi. Then ase, ponji terasi nangmandet pu ta lahai kethan tap. Kethan tap alam angse, pini jitu neke re-election. Ingeno election jutdetlo apar ke re-election pu paililo. Konatsi re-election eto kedo pu he ningkan pho aphi do pu lang cholo. Do kedo ningkan si, ningkan pho aphi re-election. Kethan tap mo la kethan tap le UC, ASDC atum le. Bang ethe non la, Longsing Tokbi atum ke, Mongol Bi atum ke la, non Kisan Morcha la ke ASDC ne, ne pu atum lo. Mala, nang nang itum mensing bang choba ne, phara ke sab bang hala bang ke. Halaso ke, to mane, ne, ne pu atum non la BJP lo bang ke. Halaso kethan tap ahok pelo, halaso ke issue ke pilo, in the name of the autonomous state, in the banner of the autonomous state. Hemprek hino nelitum ke thenglo. Hemprek pulo ante, Hemprek arnam ke lake Jayanta Rongpi lo, Holiram Terang lo pu. Pini Jayanta Rongpi, Holiram Terang lo dunde jok ta dun ma, monit do ma tu. Ward commissioner do ma e. ASDC pen CPIML atum pine ward commissioner haidun ma, haidunde mati. People rejected lo non ke. Aphrang ke ASDC pulo ne kangtang so kali kali ma lang. Joka chinlo. O latum si Hemprek nangvanpi tang pu ahok lo bon pu. Lale Karbi an dan mo kachechok kachetheng hem ri kachipri. Ekdom aphrang kedam nang na dolo laso pirthe pen. Dongkamukam Bitakam sa pen chengloklo aphrang kedam nang. Kali ma kalang lake. Lasi lahai ke rat aphan kapachobai kethan tap a-party chot nang. Lasi lahai klemlapji netum te, lason klemlapji, lahai klemlapji do keche. Ato ingthan, ingthan ya jita pu. Governor ke itum ari tek lagi do kokali. Sixth Schedule ke itum ke dorde pusi autonomous state nangji pulo mati. Hemprek nangji pulo ke. Sixth Schedule ke itum ke komong lang asi Hemprek nangji pulo ke. Tike ke. Halatum lake ho apana Sixth Schedule si nangji. Lasi rat aphan kachobai kethan tap, lahai alam ke nangtum la minority atum than nangji ako, nilong erang latum memorandum nangpipi sa ningje ahe sa jun podam puditi. Dotha podam puditi. Jaya tara dakpi, memorandum che ono ko war po jongso, neli sa pi jun dun he. Than tap pi ke lake. Sa jun tap sa ke ari jun ningje, sa ke ari jun je neli ke pu, pi po po kathar sa pu. Sa ke ari jun lam te osomar ave ji ko pang than. Neli pu ke sa ke ari jun no pan si ya ta osomar nelitum ta pang si kep lo ke. Kethan tap abang se lake hala Teron hem akesar. Neli opo lo latum ke gakhir sa junje. Gakhir sa junje lata osomar lo si bangkre thom. Kecham so kali. Lahai kethan tap abang se ke lake. Lasi laso than tap than pu amonit atum lake. Puta pondet, puta pondet. Lasi